Halak ni Simarlasuna, adat na denggan na so ra sega, uhum na uli na so ra muba, sinur pinahan ni bara, gabe ma antong dohot angka na niula. Emma tutu. Na mardangka ma antong bulung sihubi, margota ma antong bulung i demban, marangkup do antong na uli, mardongan do antong na denggan. Asa ranting ni bulu duri jait ma sijaotan. Angkup ni hata na uli naung hinatahonmuna i, antar dia ma sitaringotan. Gabe ma jala horas raja nami. Na denggan jala na tasik songon ma i sungkun-sungkun ni raja i, i ma singkop na uli singkop na denggan. Ia boti di ari na uli di na tangkas, di ari angka na naung salpu i. Di naung dos tahi ni anak nami dohot borumuna na laho pungka rumah tangga nasida, jala nidok na tua-tua, duluan ma ulu godang, baen hite-hite, molo dung magodang anak dohot boru, denggan ma i nasida hot ripe. I ma raja nami, na hupabotohon hami tu hamuna, di naung tangkas nangkaningan tauduthon tu tonga-tonga ni huria, manjalo pasu-pasu pardongan saripeon, anggiat ma marhot gabe marhot mamora nasida. Huhut raja nami, di ari sadari on ma hami mambere na gok tu hamuna. I do singkop na uli singkop na denggan raja nami. Mauliate ma amangboru. Nunga dihatahon hamu antong siangkup ni na denggan, siangkup ni las ni roha di ulaonta di bagasan ni sadari on. Didok na tua-tua do i amangboru, hau ni bulu godang ma antong denggan do antong baenon hite. Molo adong antong anak magodang denggan do antong baenon hot ripe. Di naung magodang ma anakmuna dohot boru nami, jala di bagasan ni sadari on ma i antong amangboru mamungka mardongan saripe. Nunga tung tangkas nangkin taudurhon i tu jolo ni Tuhanta, manjalo pasu-pasu pardongan saripeon marhite-hite naposona i. Asi ma antong roha ni Tuhan. Dipasupasu ma pardongan saripeon ni anakkonta i, tu gabena tu morana nasida tu joloan ni ari. Sisada unduk nasida jala sisada panortoran, sisada tahi nasida jala tongtong ma antong marsipaolooloan. Asa songon lote di dolok na masijoujouan. Molo tung adong pe antong na hurang lobi di parumahtanggaon ni nasida, denggan ma antong nasida marsiajuajuan. Dipasorangkon Tuhanta ma antong anak dohot boru di jolo ni anak dohot parumaenmuna i antong amangboru nami. Dipasupasu nasida antong sahat tu na saur matua tu ginjangan ni ari. Asi antong roha ni Tuhan, sinur dohot angka na pinahanmuna, dipatuduhon Tuhanta antong dohot angka na niluluan tu ginjangan ni ari. Didok na tua-tua do i amangboru nami, horbo ni Sibuluan marjampale dompak balian. Jumpang antong na nijalahan, dapot ma antong angka na niluluan. Asa sahat ma antong amangboru, di angka pangidoanta di bagasan ni sadari on ditolopi Amanta Martua Debata. Asa anggiat antong tu gabena tu morana hita na marhula boru di bagasan ni sadari on, di naung manjalo manggara adat dohot manjalo adat hamu sian saluhutna raja ni hula-hulamuna. Asi ma antong roha ni Tuhan, ditolopi ma di sude angka pangidoan, dipasahat ma tu hita panggabean, dipaojak ma antong nang parhorasan. Alai marangkup na uli mardongan na denggan songon na pinatahonmuna amangboru, asa tung tangkas antong hamuna gabe, tangkas ma antong hamuna mamora. Sitangkasna i tangkas ma hatahon amangboru. Songon i do roha raja nami, na hita do masipatangkasan, didok hami marhula boru, nangkin singkop na uli na denggan ma hupaboa hami. Jadi, tanggung jawab raja nami. Mauliate ma amangboru, molo tung i nama na gabe sitangkasna. Asa tangkas ma antong pangidoan panggabean parhorasan ni Amanta Martua Debata. Didok na tua-tua do i amangboru nami, hudali ni pangula peak di ginjang ni para-para. Tangkas hamu na maduma, tumangkas ma antong hamuna na mamora. Asa ganjang ma songon bulung i tobu marmange-mange dung matua. Ganjang ma umurta jala leleng mangolu. Sahat ma hita saluhutna jolma angka na saur matua. Songon i ma sian hami amangboru raja ni hula-hulamuna. Horas ma hamu ianakkon nami. Horas ma nang hita saluhutna. Jadi songon i do amangboru. Olo tulang. Nunga hujalo hami be dison pinggan panungkunan. Didok na tua-tua, dolok ni Pangururan ma antong hatubuan ni halosi. Nunga hujalo hami dison pinggan panungkunan, paulahon ma antong na gabe pinggan pangalusi. Sahat ma tu raja ni Pangururan. Jadi songon i do amangboru. Olo tulang. Sialapan tahi, didok na tua-tua, bolak balik laut, dos ni roha do sibaen na saut. Olo. Jadi sonari tu dia ma hita muse mangalangka amangboru, hita do marsiajar-ajaran. Raja nami, manggohi na sogot ma ra. O, mauliate ma amangboru. Inna roha nami be. Pasahat hamu ma manggohi na hurang gohi. Pasahat hamu. Sini, sini. Nah, hamu boru. Bajak hana so. Pangguru. Jadi songon i do raja nami. Sesuai nang hata i na ro hami tu bagasmuna. Ba di pungu ni alaman nami manggohon nami tu hamu 2 juta nai. Nuaeng hupasahat hami tu raja i. Mauliate ma amangboru nami, nunga dipasahat hamu be tong manggohi na hurang gok, i ma di na tahatai di na ro hamu tu tonga-tonga ni bagas nami. Olo. Gok ma tong panggabean, gok ma parhorasan na laho sipaojahan ni Amanta Martua Debata di hamu na ianakhon nami nang di hita saluhutna. Didok na tua-tua amangboru nami, duru ni hau ma tong hatubuan ni sangge-sangge. Sahat ma hamu jolma na maduma, angkup ma hamuna mamora jala gabe. Emma tutu. Jadi songon i ma amangboru, di na hujalo hami manggohi na hurang gok i, jala nunga laos dibaen hamu dison panggurgurina, gurgur ma tong panggabean, gurgur ma parhorasan, gabe angka na niula. Emma tutu, tulang. Jadi songon i ma lanjutan ni ulaonta amangboru. Olo, tulang. Itu arti panandaon i na ma. Jadi parjolo pasahat hamu ma jolo tu pamarai, Ompu si Daniel Siahaan. Pasahat hamu ma muse tu si Manggokkon. Pasahat tu si Manggokkon. Ama ni Gali Siahaan. Olo. Ama Grace, Ama Grace Siahaan, Ama Grace. Tu si Hutti Ampang, ama ni Hasan Gultom. Si Hutti Ampang. Ama ni Hasan Gultom. Baru pasahat hamu ma muse amangboru tu tulang Sitorus, ama ni Herio Sitorus. Pasahat.